Tiprasa rokno mathangna hinino David Murasingni bisingtui Dilli hakotoro coba khaina thangmani hini o Dilli hakotoro sogoimani yakolo hastini lukurok haikeba hastini Tiprasa tongko songtongnai o lukurok o David Murasingni chowano logirina hinai thangi sogui laika Dilli hakotoro borok tini teren bai thanglai tereno belakheno kosto ongkha hinai o kokthai kothmarokno khnawi thangi sogika David Murasing o hastini lukurok bai o tongko song lukurok borok tini David Murasing no logirna hinai thangmani teren bai o jagao belai kosto hinai khnawi bo tini thangi malaika David Murasing o David Murasing no o kokthai rokno sawi khnarika o tren bai thangi David Murasingni chobano manjuna hinai logirna thangmani borok tini o kokrokno sai khnarika hastini tongko songtongnai lukurok nungsi aba haike himi phai mano dofani bagui hingkai jung tini tren bai himna bunangya mungsa bunangya asu kosto ongmarok bai jung mungsa ongjaya sar hini sawi khnarika oro tini logirina thangnai o lukurok taibo sai khnarika hasini montri hinjaknai haike ba tini o Tiprasa rokni laibuma rokno snamnani bagui lukukuthum pandarao gkhai kok kaham samani lam kaham samani tini o chobarao khai tamni bagui logiri manya o logiri nani bagui tini hasini tongko songtongnai lukurok tini David Murasing no logirina thangnai hasini dal bidal party khainai o neta hinjaknai rokno o montri hinjaknai rokno o tini MLA hinjaknai rokno o MDC hinjaknai rokno kokosar kha tini nasigi naidi khoroksa borok tini mahai sengkra bini bisingtino o chobarokno sungsawai rijakmani mungsabo kwrui tini chakri bakri kwrui MLA ongya MDC ongya tini neta hinjagui tongmani o neta phano tini bini sago mungsarang puisa kwrui hasini lukurokni bisingtino chubangmu manui borok tini Dilli hakotorok kaham kwrwngkhai sokpaikha hasini lukurok surima bai giaima bai khaino borok tini dofani samung tangnani bagui dofani khorang tisanani bagui Dilli hakotoro sokpaikha hini hasini dal bidal party khainai o lukurokno o MLA neta hinjaknai rokno kokosar kha o tini hasini tongko songtongnai lukurok tini David Murasing no logirina thangnai o lukurokni bisingtino o kokrok sarjakha hambai nia horo chini Tiprasa rok chakra jogo buma rok baksa suno logirna hinai selfless borok train bai kosto khai phaika hini khnao hambai tak thungo borok bai malaina thangui tongo borok tongma jagao teibo phai tongo hingke naigana borok bahai ke tonglai kosto khe tonglai tongni khnao hingke borok bai malaina hini phaika ei oro de chin Tiprasa rok yang ka tongbai Lakono kulungka ham. Borok tini mongolbai suri oke जों 9 तारिखआव इराननि चिफ मिनिस्टार किमि थांलायनाय जन्तर मन्तराव मने करे जों प्रधानमन्त्री प्राइम मिनिस्टार साबसन जानाय गुवाहाटीआव फैनाय बे बाक्सा फैगा बाक्सा नेतावबो गुवाहाटीआव फैनाय जेखायनो गुवाहाटीनि सफैनाय बेखौनो गुवाहाटी 9 तारिखआव आगमन प्रेसिडेन्ट जों कामखौ मानजालायनाय मने करे चौबा बसर बैखागियाखौ चौबा दिल्लीआव फैमानाबो ककतरिया Dillo family success ni bakal so Dilli family success ya. Tiprasa pyok za kan ke Tiprasa man thema ke success mai. Tiprasa man thema ese jorat hai. Dilli phama himnai rasta ro kopma kare sara Tripura strike kuno ma kine. Joto prakar chestan chungma khine chini kuno lama khine. Namoni bai norok joto loge tom ke non joto blessing ashirwad khone ke. Obosshoi o sabano palki jeng khainai success nai. Jeng Tripura kifil ma pore jeng asogui tengya bakri tengya. Movement ma khesinai tangi himala norok buma rok parao tangsanai rok parao muikun disok halchanai rok borok ana lama blessing hamari ri rokka tui simanu ya o khatai potoro borok tui mingaru watar khani rokka surai bari lai asa jora tui chini truck driver khaichanai rok taxi driver khaichanai rok
samung tangsunai rok borgo to rangsuba kalama kebagai kabui mokol paicari hor apel cari hor mukul cari hor gam bagai sing tabu maya sak jorati sin soba makina netar baksa khaitan sin ibrasa palke makhili sin gamoni bagai nor phaika belage hambai আর নরনাং কে বুনো ব্যক্তিগত রেঞ্জে কে বুনো নিজের ইচ্ছা বাই কথা বাইছে ফাই গামন বাকি তে গম ও যে সবা আপন কথা সবা যে জায়গা রিং জায়গা সাজাগে আম দিকে বনো রেখেছে ফাইনাই সামানা কথারিয়া আমকা কথা সবা নিজের সাক বাই নিচ্ছাই जों ফাইবানি আম বাকি নরন বেলাই বেলাকে হামবাই যতন খুলমু আর প্লাস 9 তারিখ ও দর নাপাই পরে তুলে जों দেশে পক্ষ সালাইনি আর পেশা ফাইতে লেগেছে Tebo ko ni rok faizak borok bisa malai kana hambai belek hambai yang sakras nung hambai